Sejarah telah mencatat, semua tragedi bukan lahir dari kekerasan, sebagian lahir dari keheningan. Kurun waktu 10 tahun di awal abad ke-20, Eropa masih memegang teguh satu keyakinan, bahwa demokrasi cukup kuat untuk menjaga perdamaian. Pemilihan umum tetap berjalan, gedung parlemen masih berdiri megah, aturan hukum seolah tak tersentuh. Namun, di balik fasad yang tenang itu, benih ketakutan tumbuh secara perlahan, dan semakin banyak orang yang memilih untuk tidak bersuara, berharap badai akan berlalu begitu saja. Ketika kebebasan mulai dibatasi sedikit demi sedikit, penolakan tidak datang serentak. Selalu ada alasan yang terdengar masuk akal. Ini hanya sementara. Ini semua demi stabilitas negara. Tidak apa-apa, asal ekonomi pulih. Demokrasi tidak pernah runtuh dalam satu malam. Ia melemah, selangkah demi selangkah. Setiap kali orang-orang baik yang melihat ada yang salah, justru memilih untuk diam. Mereka menunggu, berharap orang lain yang akan bertindak. Fakta yang jarang sekali dibicarakan adalah, banyak sekali kebijakan paling berbahaya di era itu justru disahkan secara legal melalui mekanisme demokrasi itu sendiri. Bukan melalui kudeta berdarah, bukan dengan todongan senjata, tapi melalui pemungutan suara di parlemen, dengan dukungan publik tapi semuanya dimanipulasi. Dan ketika sebagian kecil suara mencoba memperingatkan bahaya yang datang, mayoritas lebih memilih untuk menunggu dan melihat. Enggan mengambil risiko. Keheningan kolektif itu ternyata punya harga yang sangat mahal. Perjanjian internasional dilanggar tanpa ada konsekuensi yang berarti. Program militerisasi secara masif dibiarkan berjalan tanpa protes. Hak-hak kelompok minoritas dikikis secara perlahan hingga tak bersisa. Dan dunia baru tersadar ketika semuanya sudah terlambat. Gema perang sudah terdengar di depan pintu. Dan tak ada lagi jalan untuk kembali. Pada akhirnya sejarah mengajarkan kita satu pelajaran yang amat berharga. Demokrasi tidak mati saat ia dikalahkan dalam perang. Ia mati jauh sebelumnya, saat ia tidak lagi dibela oleh warganya sendiri.